meic guayna ta sei hei kaluai datna mi tuang channel khou thuanc riu e. Ravguangc tuang chuzaenghmei nang khou khatni nang tuang kaikhunc khou nai kan diu twna salou ni e. Aniu kabam bam baih baih bam sini mi tuang video khou Christian marriage twmei tuang lam khou study sw cham khou twna invite sw ni e. Nuh e thei nangniw tuang Bible tei laa lana Ephesians chapter 5 verse 18 khou ruina 25 nganv ta aniu verse by verse ramei thei word for word aniu study sw khou twna sa ni pi tuang the. And do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit. Zauc mba riu, mi tei rui simei tiipat re. Ramei thei mi tei rui sw kasi puni. Tiki mi phaan tei Bumaengh rui padikna lung o twna heikumna sa e. Mi khou hei zauc mba riu twmei tuang latkaeng hei Ravguangc tuang commandment de, mi hei option rap mak ge. Kumna aniu ruina Ravguangc tuang latkaeng hei tuan liammei thei paap sw the. Mei ta kumcna, mi khou be filled with the Spirit, Bumaengh rui padik o twna sa bammei lat hei ni commandment mei de e. Aniu Ravguangc tuang latkaeng pamei ganv khou, pa nuhmei ramei thei laalou nuhmei ta na kha aniu laa lana, laazihmei ta ganvna sw nuh mak ge. Bible tuang latkaeng kaguay hei Ravguangc tuang latkaeng e. Kumna aniu nthukna, karit naina, chakhwang swna laalou khang kage nai ge twna sa ni e. Mi khou be filled with the Spirit tw bammei tuang latkaeng hei present tense khou hylou e. Tabui kum tina present tense khou hylou tuang? Kalam kiu thu, filling of the Spirit, Bumaengh rui padikloumei twna sa bammei hei one time experience rap mak ge. Asei na kha experience swlou lana luai the tw nuhpui tuang lat bam rap mak ge. Mi hei continue sw lana Bumaengh rui padiklou dat datna lung bam khang kage nai tipui zaeng khou ruina sa bammei tuang e. Acts chapter 2 tuang verse 4 khou zauc e tw e thei, ziap nunc ta ruina Pentecost nungc tei rav kalum bam gay khou Bumaengh Nthanmei guangna padiklou the twna sa e. Mi tangv tingmik bai datmei tuang tingmik khou ni Acts chapter 4:31 khou ziap nunc kala Pentecost nungc Bumaengh Nthanmei padiklou kanmei nunc pang tei Bumaengh Nthanmei rui padiklou dat mei the twna hylou da re. So mei khou ruina aniu howmei hei tabui, it is an ongoing experience. Christian akhat ruina experience sw lana lung bam nimei tuang lulung e twmei ta salou nimei tuang the. Zauc mbana lung riu twna sa e. Zauc zang kei pui ganv khou, ramei thei zauc mba pui ganv khou, maansei tuang personalities, characters kaguay hei tina influence swlou e, tii kalailou ngam e. Azammeipu tei azam dat mak khe. Zak tatmeipu tei, lat sini kachu khang zakna lung bammeipu tei, zauc zang keiloumei ganv khou, tau thu chaeng khou patna kau bam the, agay bam the twna sa bammei tei, tabui kum tina zauc tuang thiu ruina, zauc ruina tina kalai patlou tipui zaeng khou rui, mei ta kumcna nang khou Bumaengh Nthanmei kachang chakna padiklou e tw e thei, nang tuang panty khou kalaimei samei hei how pat puni e. Verse 19 khou ruina 21 nganv khou hylou bammei ta, mi hei how pat puni twna Paul ruina hyloumei tuang the. Mi kiu thu Bumaengh Nthanmei padiklou pwkhou nang tei lu swan ni puni, nang tei thuanc kumei nang lung khou padikna nai thau puni the twna samei tuang e. Verse 21 khou, submitting to one another out of reverence for Christ. Khrista ta chakhwang swna khat le khat bangc bam thayna ni lungc puni di e twna heikumna sa dat e. Mi tangv tei verse 22 khou ruina 33 kaimei nganv hei Paul ruina Christianmei nowpu ramei thei Christian marriages tuang lam khou kamei ruina nthukna dinclou the. Verse 22 khou, wives, submit to your own husband as to the Lord. Now thiu, nangniw gaanv bangc bam o, Poubauhmei bangc bammei kumcna twna hylou e. Mi kabah kiu thu, nangniw ruina Ravguangc tuang bangc bam bam tuang the twmei lungning naina, nangniw gaanv bangc, nangniw gaanv kut gutna lung o twna samei tuang e. Verse 21 khou khat le khat bangc bam karina lung o twna sa the. Mi tangv ta verse 22 khou now ta na kha emphasis sw dana sa de re. Nangniw gaanv bangc bam o twna sa e. Submission samei, khat le khat bangc bammei samei hei, now nunc tana sa tuang mak ge, gaanv nunc ta ni samei tuang de. Kummei tiki, there is a greater degrees on the wife's part. Ntumei nunc khou ram the now nunc khou responsibilities hei daic ranv e. Gaanvmei bangc bam khang twna, Bible ruina ntumei ta mbuna katiu e twmei tuang ditmei tuang e. Mi ma khou submit sa bammei tuang definition hei aniu kabah thay rey khang kage nai e. Submit twna sa bammei tuang latkaeng hei, according to American Heritage Dictionary theilayna, to yield, to surrender to the will or authority of another. Meic ganv khat tuang ningmei khou ta surrender swmei, meic ganv khat ningmei khou tei neihlana, lungcnina, katuang will kazauhna lungcmei ta hei tei submission twna sa tuang e. Mi rui ditmei thu, submission sa bammei hei, it should be voluntary. Hei hei voluntary de. Submission hei, it cannot be forced, it cannot be demand. Gaanv ruina nang ata chakhwang sw o, akut guat ro, abangc bam o twna gaanv ruina sa bam nuhmei tuang rap mak ge ta tuang e. Nang gaanv bangc bam mak ge tu thei, nang ta bai puni the twmei tuang lungning khou ruina nang gaanv latpiu bam nuh de. Mi tei biblical submission tw mak ge. Bible khou submission rammei thei khou hei, now tiu nangniw gaanv bangc bam o twna sa bammei tuang latkaeng hei, mi hei Ravguangc rui ningmei de twmei lungning naina bam o twna mi khou sa bammei tuang e. Nang taanv akhat taanvmei ganv khou nang tuang kaipouc ruina, louthuan khwang charuk khou guang thuan ni the, kum mak ge thei nang tuang salary hei deduct sw puni de twna saloumei ganv khou, nang lungning khou resentment, bitterness, anger, grumbling naina, tanglum tanglayna nang lungning khou pian makna guang e tw e thei, mi tei submission rap mak ge. Na akhat ta kapui kapu ruina mi hei taanlou o twmei ganv khou, pingmei thiu khou na ruina punishment tii puni the twmei ta pingmei thiu khou na rui taanv bammei ta hei tei submission tw mak ge. Tiki nzianna kapui kapu lat piulou rap ni ding e, athau ding e twna neihlana piulou pu khou ruina, mi tei biblical submission tw de twna sa tuang e. Mi tuang lwnlung tei, mi tuang attitude, mi tuang heart, mi tuang motive tei naina nang gaanv bangc bam o twna Paul ruina mi khou samei tuang e. Khou tu ruina, submit to your own husband, nang gaanv bangc twna sa e. Gaanvmei guayna bangc bam o twna Paul ruina ntumei nunc ta, now nunc ta sa mak ge. Tiki kaganv kaganv bangcna kha bam khang Paul ruina khou hei sa bammei tuang e. As unto the Lord, Poubauhmei bangc bammei kumcna twna samei hei gaanvsaekc ruina han lat lana han bammei nai e. Mi kiu thu, aniu ruina Ravguangc lat hei kaguayna piu khang kage naimei kumcna, gaanvmei tuang lat kaguay hei now kaguay ruina piu nina the twna interpret sw bammei nai dat e. Mi tei ni wrong interpretation dat di e. Kalam kiu thu mi hei compare sw nuhmei tuang rap mak ge. Ravguangc thu khat sinina suai makmei Ravguangc de. Kamei thu paap ta makmei Ravguangc de. Tiki maansei rammei thei gaanv swmei nunc thu taanlatmei ganv nai e, paap swmei ganv nai e. So mi kanei hei Ravguangc le gaanv kanei hei compare sw nuhmei tuang rap mak ge twna sa ni e. So khou hei nang gaanv bangc bam o twna sa bammei hei Ravguangc, provided it is in the will of God, Ravguangc rui ningmei lungc khou nang gaanv kut guatna, nang gaanv bangc bamna lungc o twna samei tuang e. Nowpu kanei tei lungh pei ganv khou, ntumei tei different cultures, culture baihmei khou rui background baihna, amei thei kata makuat dai thauloumei tuang thiak hei baihna lungc thau the. Gaanvmei ta ni kapui kapu rui makuatloumei tuang thiak hei baihna lungc guang the. Kanei nowpu swna lungmei ganv khou tau thu khatna sw ni di the. Twmei ganv khou decision laa thaumei ganv khou, mi khou tei disagree sw khang, nuna makmei tuang pat khang mpeyna kha chances nai e, naina bam bam puni the. Kummei tuang ganv khou gaanvmei ta ruina final decision, final authority tei, headship tei laa kan diu, nai kan diu twna mi khou samei tuang e. Verse 23, For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body and is himself its saviour. Gaanvmei tei kanow tuang kapy e twna sa e. Kanow tuang kapy e twna sa tuang de. Ntumei guayna tuang kapy e twna sa mak ge. Ta kamei ganv khou, prayer centre khou guangmei ganv khou, meicpui khat rui guang dingna heikumna saloumei ta ai chulou e. Kamei alau bam sini, kamei gaanvmei sw pui zaeng khou ruina, aniu ntumei nunc thu gaanvmei akhat ruc khou aniu baanc bouclouna kalum nuh mak ge twna sa bammei ai chulou e. Hei Bible khou mak ge. Bible interpret swlatmei the. Gaanvsaekc ruina, Ravguangc tuang baanchara ruina, gaanvmei ruc khou baanc kabouc nuh mak ge na dinclou e na si sa bammei nai dat e. Hei hei, nang tuang chwn phuak khou rui nang ning ning a sa bam tuang ni, or Seitaan tuang bumaengh ruina baanchara tuang thiak khou guanlih pat lana dinc bammei tei nang lwmlou tina the. Mi kanei khou de, ramh kiu thu Bible khou nthan thiak tangna hylou e. Jisu Khrista khou lwmlou kanmei aniu khang thu ntumei gaanvmei khaklang dat mak khe. Ntumei tei gaanvmei suang sini extra special sw dat mak khe. Gaanvmei tei extra special sw dat mak khe. Akhat dai akhat thiam tu dat mak khe. Kaguayna, meic guayna, akhatna swna ncham rap rapna Ravguangc na di the twna Bible khou nthanna hylou the. Jihudimei, Gentilemei khaklang dat mak khe. Ntumei, gaanvmei khaklang dat mak khe twna sa e. Verse 24. Now, as the church submit to Christ, so also wives should submit in everything to their husband. Phuamling ruina Khrista kut guatmei kumcna, now nunc rui ni kaganv kaganv bangc ramh lam kaguayna khou submit swna lungc kan diu twna kumna sa e. Mi hei Ravguangc ningmei lungc khou na kha sw khang de. Kaganv ruina paap taanc o twmei ganv khou taanv khang rap mak ge. Kaganv rui church tat rio tw puna church tat mak nga bam khang ni rap mak ge. Kaganv rui tithes tii rio twna sa puna tii makna bam khang ni rap mak ge. Ravguangc ningmei lungc khou kaganv kut guatna lungc o, submissive swna lungc o. Kaganv bangc bam nina bam o, neihlana bam o twmei ta khou samei tuang de. Verse 25. Husband, love your wife as Christ loved the church and gave himself up for her. Gaanv thiu, nangniw now ta nzian o. Khrista rui phuamling ta nzianna kapanty tiipatmei kumcna twna sa e. Mi tuang Bible verse thei aniu study sw kei mak khou mi hei sa towlou rey ni e. Bible khou Ravguangc ruina gaanvmei nunc ta nangniw now ta nzian o twna salou the. Khou ruina now nunc ta verse 33 khou zauc de rui thei, nangniw gaanv ta chakhwang sw o twna salou dat the. Mi hei tabui zaeng rui salou tuang, mpeyna kha nthukmei tuang kalam nai tipui zaeng rui e. Gaanvmei tei Ravguangc ruina kasiamhlou pui ganv khou naturally Ravguangc ruina kalunlung swna gaanvmei tei mi kumna kasiamhlou e. Ntumei ruina chakhwang swloumei tei kahawmei nai kandiu khang. Khou rui ntumei ruina naturally gaanvmei nunc rui kaniw ta nzianloumei ta kahaw kandiu khang Rav ruina heikumna kalunlung swna kasiamhlou the. Kumna pwkhou ganv khat rui tabui kahaw bam cho twmei kabah thay makna lungc bam khwan e thei, ai rui nzianloumei ta kahaw the tw puna kamei ni kahaw bam kan tuang e twna nzianmei na kha nzian bam khwan tuang. Tiki kamei thu kata chakhwang swloumei ta lani bam khwan tuang. Kum kan e thei khoutei contradiction nai kan e the. Khoutei misunderstanding nai puni the. Mi kum tina Ravguangc ruina mi khou sa tuang e. Gaanvmei thiu, nangniw now nunc ruina kaniw ta nzianloumei tei kaniw kahaw puni e. Zaeng khou rui nzianna kaniw ta lungc o. Now thiu, nangniw gaanv nunc ni kaniw ta chakhwang swloumei ta lani puni e. Hei zaeng khou rui kaniw ta chakhwang swna lungc o twna Ravguangc tuang latkaeng rui nchamlou tuang e. Gaanvmei khat ruina office khou katuang co-workers ram tei katuang staff nunc ruina chakhwang swlouna kakai han guang dat pui ganv khou kanow ruina chakhwang swlou ti mak ge thei, mipu tei office piang bam sini kakai han guang ni ni tuang ram mak khe. Kalam kiu thu kata chakhwang swlou ti makpui zaeng khou rui, kalungning khou kamei ruina kata chakhwang swloumei ta kahawna bammei tei kanow rui thaylou tang ti makpui zaeng khou rui, ntumei ruina katuang taanv bam khou ramei thei karup karian nunc, kariuna kaduaina bam makpui bam khou, compliments gay gaymei, nzianmei tuang lat azuh laatowlou laki kakai guang datpui ganv khou kaganv kahak ruina nzianmei tuang lat tei salou ti mak ge thei, kalungning khou amanmei nai ni tuang rap mak khe. A sense of insecurity nai puni the. Mi tuang kai khou tei kamei neihlana bam ngam ni tuang rap mak khe. Mi kum tipui zaeng khou ruina, Ravguangc ruina mi tuang Bible bam khou, gaanv thiu, nangniw now ta nzianna lung o. Now thiu, nangniw gaanv nunc ta chakhwang swna lung o, twna hylou tuang e. Verse 25, Husband, love your wife as Christ loved the church. Gaanv thiu, Khrista ruina phuamling ta nzianmei kumna nangniw now ta nzian o, twna sa e. Question. Khou hei lat than nai the. Khrista ruina phuamling ta tabui thiak khou nzian bo? Romans chapter 5 tuang verse 8 khou ta zauc e tw e thei, God commended his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Aniu paapmei sw bam khou rui nganvna Ravguangc ruina katuang nzianmei tei ndauhlou the. Khrista rui aniu khang kaina theiclou the, twna sa e. Aniu nzianloumei laa bam biu mak khou ruina Ravguangc ruina aniu ta nzianlou rey the, twna sa tuang e. Nang now ruina nzianloumei deserve sw pw khou na rui nzian e twna nang lungc bam e tw e tha, you have failed as a husband. Nang gaanv akhat sw lana fail sw the twna sa ni e. Nang now tuang lungning khou ai ruina mi hei swlou ti mak ge thei, agaanv rui ata nzian tu mak khe twmei tuang insecurity nai lana nzianmei laatow khang earn sw bam khwan e tw e tha, you have failed as a man. Nang pu akhat swna, gaanv akhat sw lana fail sw the, twna sa ni e. Lam kiu thu Khrista ruina aniu ta nzianmei tuang thiak khou now nunc ta gaanv nunc rui nzian kan diu, twna sa e. Independently, nangniw now ta nzian o, twna mi tuang Bible bam khou samei tuang de. Nang now ruina nzianlou biu makmei tuang lulung khou lungc bam sini na, nang now swpui zaeng khou ruina nang kata nzian o, twna Ravguangc tuang latkaeng ruina gaanv kathuic ta katiu e. Khrista ruina phuamling ta, katuang phuamling ta tabui thiak khou nzian bo? Hebrews chapter 13 verse 5 khou sa de re. Ai ruina nangniw ta tabui nungc na sini mpatlou lak e, ganv rulou lak e, twna sa de re. Nang now tuang lungning khou kamei ruina make up sw mak ge thei, kamei ruina nang ningmei khou lung mak ge thei, nang ta galouna twna baihmei kuay dat puni ni twmei tuang sense of insecurities naina lungc bam e tw e thei, nang hei Bible khou sa bammei latkaeng lungc khou nang lung mak khe twna sa ni e. Nang now ruina tabui tabui guang bam sini, agaanv ruina ata nzian tan tan de e, tabui nungc na sini anei ta tintam ni tuang ra mak ge, theihmei ruina tintam mak tu, khat sini anei ntamna lungc ni tuang ra mak ge twmei tuang lungning hei maekna lungc bam e tw e tei thu, aniu hei Bible khou sa bammei kumcna aniu hei lungc tang ti mak nga di e tw tuang e. Mi tuang luan khou mi hei sa towlou ni e. Tau ganv khou kanow kana nunc tei galou lana ruan ta bammei mpeyna kha nai e. Kana khang tabui kage nai cho, kanow khang tabui kage nai cho twmei ni phaeng phaanlou dat makna tat bammei nai e. Nang khang Bible khou excuse khat si mak ge. There is no excuse for men deserting their families. Katuang kaikhunc ta, kanow kana ta galou lana, ruan lana, twna baihmei daeng thang lungc lana tatna bam bammei, mi kumhmei nunc khang excuse khat si mak ge Bible khou. Mi zaeng khou rui thow kumhmei mi kumna lungc bam e tw e thei, return to your family. Nang kai thang han guang da tho, nang now, nang now ta nzianna lung da ro. Nang na nunc khang pu gaymei, pui gaymei swna lung da ro twna encourage salou nimei tuang e. Khrista ruina phuamling ta nzianmei kumcna, nangniw ni nangniw now nunc ta nzianna lung o twna Bible ruina katiulou e. Now ruina syan pou phungc guanglou the twmei zaeng khou ruina divorce sw bammei ni mpeyna kha nai dat e. Khrista ruina aniu ta tabui thiak khou nzianlou cho? Nang paapmei di the, nang khuay nai e twna aniu ta ganv palou mak ge, thui galou mak ge. Tiki kuaklou dat re, nzianlou dat re, pamlou dat re, laalou dat re. Khrista ruina aniu ta bui thiak khou nzianlou cho? Aniu tuang dandi kaguay ta kamei rui phunglou e, aniu khang theilou e. Nang now ta, mi thu nang tuang problem di the twna galou rio. Nang tuang, nang rui sw bammei tuang kaguay hei lan the, nchumh mak khe. Kum bam sinina nang anow sw pui zaeng khou ruina nang tuang purit ta ai phungc khalou ni the, phungc chaplou ni the twmei tuang lungning hei naina, kaniw tuang purit tei phungc khalou khang kage nai e. Khrista rui katuang phuamling ta nzianmei kumna, gaanv thiu nangniw now ta nzianna lung o twna sa e. Mi tuang kaguay khou aniu kakhan lana, heikumna aniu tuang kaikhunc ta kasiamh lana lung bam e tw e thei, kandih khou divorce azuh hei avoid sw kan ni tuang e twna heikumna ning e. Rav ruina suaihiam gayna tiilou kan diu. Amen.